שמרי נפשך כוחך, שמרי, שמרי נפשך, שמרי חייך בינתך. Hola oyentes de Radio Sefaradi, bienvenidos a Decantación, esta sección en la que Gerardo Levín nos habla y nos presenta la poesía hebrea contemporánea. ¿Qué tal, Gerardo? Hola Jorge, ¿qué tal? Un gusto charlar contigo nuevamente. Y hoy un gusto importante porque vamos a hablar de un poeta muy conocido, Haim Guri. Y aparte incluso el poema es muy conocido porque se ha utilizado en una canción que se ha hecho muy popular, ¿no? Yo diría que el poema es más conocido que el poeta. Sí, en este caso tienes razón, porque se convirtió en una canción después de la Guerra de la Independencia de Israel, que versionó de forma clásica Yafa y Arconi. Era una de esas canciones de gestas patrióticas o gestas militares, y tiene que ver también. Estamos hablando con alguien, de alguien que, bueno, prácticamente moldeó o forjó de alguna manera el modo en que los israelíes se veían a sí mismos. O por lo menos una buena parte de los israelíes en una buena parte de su historia se veían a sí mismos. Y también te señalo que no es solamente esta canción Babel Wad que da título a este encuentro, también tuvo otras, por ejemplo, la canción de la amistad, Shir Arreut, Arreut, sí, que la cantaba Yoram Gaon. Que la cantaba Yoram Gaon y que, bueno, es también un clásico, como decimos, en ocasiones no festivas, en general en encuentros. Era más que de la amistad, era de la camaradería, porque era entre. De la camaradería, sí. Porque era entre luchadores, combatientes. Combatientes, exacto. Sí. Bueno, Haim Guri, pertenece a toda esa camada inicial, lo tenemos todavía con vida, hasta donde yo sé, hasta donde pude investigar, vive en Jerusalén. La verdad que realmente un personaje muy, muy interesante. Haim Guri, luchó antes de la creación del Estado de Israel en el Palmaj, fue enviado a Hungría en una misión secreta para rescatar y para preparar a los judíos húngaros en la resistencia contra el nazismo. Y así todo, tuvo una actuación política importante. Si bien es uno de estos personajes extraños que uno se encuentra en la historia israelí, él era parte del partido laborista, el partido Odá, que es el partido tradicional de esa época, y sin embargo apoyó fuertemente al Partido Comunista. Yo mientras hablo contigo estoy hojeando un libro de Haim Guri, porque todavía ni siquiera he decidido qué poema voy a leer en el original en hebreo. Tengo varios porque realmente tiene cosas muy bonitas. En la poética de Haim Guri influyó muchísimo esto que estamos hablando, la guerra de Milhemet Atzmaut, la guerra de liberación o la guerra de independencia de Israel. Y eso por un lado, ya lo hemos hablado del Babel Wad, de la canción de la camaradería, y también tuvo muchísima influencia la Shoah, el Holocausto. Tanto es así que él en principio hay un hecho muy interesante, muy destacable, que es que él cubrió como periodista para un diario que ya no existe más, que se llamó La Merhab,
él cubrió el juicio de Eichmann y publicó después un libro que se llamó Frente al cristal o Frente a la celda de cristal, en referencia obviamente a la celda de cristal templado a prueba de balas donde estaba alojado Eichmann en el transcurso del juicio. En un momento la gente del kibutz Lojamea Getaot, los combatientes de los guetos, los llaman y le proponen hacer, en base a este libro que él saca, le proponen hacer un film, una película. Y él, a pesar de no tener la menor noción de cómo se filma una película, bueno, filma un documental que fue bastante famoso, que se llamó El Golpe 81, que narra la historia de un sobreviviente del Holocausto que en un momento determinado fue sometido a un castigo de recibir 80 golpes en el gueto, ¿sí? Le dieron un castigo de 80 paladas. Y el golpe 81 para él es cómo la sociedad israelí no toma en cuenta o no tomó en cuenta como debiera ser o como debió haber sido a los sobrevivientes del Holocausto para darle, digamos, una contención especial o algún tipo de relación que los ayude a superar esos terribles momentos. En un momento determinado fue toda una discusión en la sociedad israelí, seguramente estás al tanto de eso, sabes, y probablemente sepas más que yo, la discusión entre si fueron débiles, el israelí promedio que siente que debe ser fuerte y que debe luchar, no podía entender cómo fueron como ovejas al matadero. Bueno, vamos a leer algunos poemas de Haim Guri. Y también vamos a leer una traducción de la canción Babel Wad para cerrar este programa. Y cerraremos también con la canción en su versión clásica, con Jafar Arconi, ¿vale? Ah, bueno, perfecto, perfecto. Bueno, los poemas que vamos a escuchar en general tienen esa impronta de guerra que tiene la misma canción Babel Wad, ¿sí? Pero hay algo que antes vamos a decir. La relación de Haim Guri con la guerra es una relación nostálgica, una relación, te diría, de perdón hacia el enemigo, de perdón hacia sí mismo, de reconocimiento y de amor hacia el caído, hacia el que quedó allí. También debemos señalar que Haim Guri perdió un hijo en la guerra. No recuerdo en este momento en qué guerra perdió un hijo, ¿sí? Y bueno, justamente vamos a leer un poema que quizás tenga que ver con eso. El poema se llama Nocturno. Ya se ocultará tras los montes la luna. Silencioso, un hombre anda en la oscuridad. Se alzarán perros grises de orejas recortadas lentamente, un sonido de púas que en el ocaso se quebrarán. Gritarán perros grises de orejas recortadas a las sombras. No será un amigo quien llegue en el crepúsculo. Ya caerá la piedra y emergerá de ella el ave enloquecida. Lejanas carcajadas de sabios trasnochados. Ni Biblia, ni trabajo, ni piedad de los justos. Un hombre morirá prematuro esta noche. Aquí hacemos una nota al pie, que es la referencia a Pirkei Avot,
que es en tres cosas se sostiene el mundo: en la Biblia, en el trabajo y en la piedad de los justos. ¿Sí? Al Torah, al Abodá, al... Kiddush Hashem. No al Kiddush Hashem, no me acuerdo. Bueno, ahora no me acuerdo la cita exactamente. Este escenario, esta situación en la cual se repite en estos poemas que vamos a escuchar hoy, estos poemas en los que un personaje se pasea por una situación donde hubo una batalla y reflexiona, piensa, recuerda, se conmueve. Este poema que vamos a escuchar ahora se llama Poema para el Año Nuevo. Y bien, no es esta la ruta por la que se disponen las líneas enemigas, las extranjeras lenguas o el pasmo. Nada hemos hecho mi voz o yo por estos pactos del distanciamiento. Marcho hacia allí y no me matan. Llego finalmente a una casa, me detengo y golpeo a la puerta. Aquellos que perdonan dicen: lo que pasó, pasó. Y yo regreso, vuelvo. Aquellas que perdonan se verán tarde o temprano apostadas en un balcón. Hay una ventana que no ha sido oscurecida y una carta que el correo no ha extraviado. Si no ha llegado hoy, de seguro mañana. Todas las ciudades se abrieron esta noche. No hay asedios ni clausuras. Vendrán con el ocaso las visitas y yo seré uno más. En todas las ventanas surgen y se expanden las filiales de la pena. Muchas palabras peregrinarán desde las tierras del silencio y de la muerte. Florecerán las celosías y girarán sobre sus goznes los portales. Vamos a leer ahora con su versión en hebreo un poema muy cortito, y aparte, bueno, obviamente tenemos también las palabras de Babel Wad. El poema es tan corto que vamos a leerlo en su totalidad. No tiene siquiera título. ודע לך שהזמן והאויבים, הרוח והמים, לא ימחקו אותך. אתה תימשך, עשוי מאותיות. זה לא מעט. משהו בכל זאת יישאר ממך. Has de saber que el tiempo y los rivales, el viento o las aguas, no te disiparán. Continuarás en letras transformado. No es poca cosa. Algo, en definitiva, quedará de ti. Y vamos a leer una traducción de Babel Wad. Obviamente no tiene el ritmo del poema, que es realmente un poema hermoso y un muy buen ejemplo de letrística, en el sentido que el ritmo fluye del poema. ¿Sí? Antes de leer el poema, vamos a hacer, para no interrumpirlo, vamos a hacer una pequeñísima paréntesis de referencia histórica. Babel Wad recuerda la lucha por la toma del paso hacia Jerusalén. ¿Sí? Fue una lucha muy difícil, muy, muy complicada. Murió muchísima gente de ambos lados. Y Babel Wad era una colina que finalmente fue tomada desde donde había francotiradores apostados. Fue un combate muy, muy arduo, muy difícil, y esto es lo que
el poeta recuerda, el poema fue, y la canción fue, como señalábamos antes, se transformó casi, diríamos, en un himno. Paso por aquí, me detengo junto a los peñascos, un camino de negro asfalto, rocas y montes. Cae lenta la noche, sopla una brisa marina y asoma la primera estrella, más allá de Beit Mahzir. Bab el-Wad recuerda siempre nuestros nombres, las columnas que tomaron la ruta a la ciudad. A ambos lados del camino yacen nuestros muertos, mudos esqueletos de metal, mis camaradas. Hirvieron bajo el sol aquí alquitrán y plomo. Hubo noches aquí de fuego y de cuchillos. Yacen unidos aquí la gloria y la tristeza, tanques abrazados y un nombre olvidado. Camino, paseo silencioso y uno a uno los recuerdo. Aquí luchamos juntos sobre lajas y piedras. Fuimos todos una sola familia. Vendrá la primavera y brotarán las flores, un rubor de amapola del monte y las laderas. Quien ande por allí, allí donde marchábamos, no nos olvide los que aquí estuvimos en Bab el-Wad. Uh-huh. Bueno, y con esta canción vamos a despedirnos. Sí. Vamos a recordar a los oyentes que pueden encontrar esta y muchas otras traducciones en tu blog de Cantación, que se escribe igual que el nombre del programa, o sea, de-canta-sion. Y nada, pues dentro de 2 semanas... El dominio es Blogspot. Blogspot.com, y dentro de 2 semanas volveremos con otro nuevo poeta de los contemporáneos que escriben en hebreo. Muchas gracias, Gerardo Levin. Muchas gracias, Jorge, y un saludo a todos. שהאספלט שחור, סלעים ורכסים, ערב ואת יורד, רוח ים נושבת, אור כוכב ראשון, מעבר בית מחסים, בא בלוואד, לנצח זכורנה את שמותינו, שיירות פרצו בדרך אל העיר, בצידי הדרך הם טלים מתינו, שלד הברזל שותק כמו ראי. בבלוואד לנצח זכורנה את שמותינו, בבלוואד בדרך אל העיר. פה רתחו בשמש זפת ועופרת, פה עברו לילות באש וסכינים, פה שוכנים ביחד עצב ותפארת, משוריין חרוב
שיירות פרצו בדרך אל העיר, בצידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותק כמו ראי. בבלווה לנצח זכור נא את שמותינו, בבלווה בדרך אל העיר. יום אביב יבוא, רקפות תפרחנה, אודם כלנית בהר ובמורד. זה אשר ילך בדרך שהלכנו, לא ישכח אותנו, אותנו בבלווה, בבלווה לנצח זכור נא את שמותינו, שיירות פרצו בדרך אל העיר, בצידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותק כמו ראי. בבלווה לנצח זכור נא את שמותינו,